saja denai tai. Ange-ange dingin badan den kini, badan den kini. Penyakit adia de damam cinto di bawah kepala minan jo udah nan dicinto tu lah pasti hilang penyakitnya. Nyampang ko denai batap puasa balah tangan. Denai lai sayang udah indah acuhanai. Hi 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 damam cinta den tangguangkan sansai surang badan diri. Denai pandang kasih cinta den bau mati, den bau mati. Adia damam cinto basuh jo udah itu ka ubeno. Nyampang ko denai batap puasa balah tangan. Denai dai sayang udah indah acuhanai. Hi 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 damam cinta den tangguangkan sansai su